Ndabahaye mwiriwe nshuti mwese mubandanya munkurikirana. Ngarutse kuri cya kigo cyacu tumaze ku minsi, kandi tuzogenda tubandanya gushika aho tuzobona ko tubonye bimwe umukuru w'igihugu nyakubahwa amaze imisi atubwira ngo itelefone uyifise ikuvyarire amahera, ikwinjiza amafaranga. Rero turi kuri ca kigo cacu ca digitalisation na internet. Tuzogenda turabereka ukuntu uwufise telefone ya Android yinjiza amafaranga, ariko ntazonganya n'uwufise ordinateur canke tablette. Ariko umuntu afise Android agashobora kuronka amamega, agiye kubona ukuntu azokwinjiza amafaranga ku rugero rw'iwiwe. Ufise imitahe, utayifise, ufise ivyo ukora, tuzokwigisha ukuntu ushobora kumenya ingene ubimenyekanisha, hanyuma ukaronka amafaranga. Hama udafise ico akora nawe, narabwiye mu kigo giherutse ko ingabire, impano wahawe, warose, wahawe n'Imana, tugaza turabigisha ukuntu woshobora kuyikoresha ukakwinjiza amafaranga.